Les animaux. Les animaux. Animals. Les animaux de la ferme. Les animaux de la ferme. حيوانات المزرعة. La vache. L'âne. Le cheval. Le mouton. Le coq. La poule. Le lapin. Le canard. Le chien. Les animaux du zoo. La girafe. L'ours. L'éléphant. Le lion. Le tigre. Le loup. Le singe. Le zèbre. Le serpent.